E thawngtha chimnak lei ah kan van lut cang ko lai i tuchun caan i tuzing caan i kan zapi te i ruah ṭi ding in kaa thimmi Bible cacang cu Matthai 25 chung khan si. Bible ca kan i ken cio si ahcun hmunkhat te kan van zoh ṭi hna lai. Matthai dal 20 le dal 5 caang khatnak in caang 13nak chung kha tuzing caan i kan i ruah ṭi ding in kaa thimmi Bible cacang cu a si. A biatlangpi ah ngaknu pahra bianabia. Cun vancung pennak cu hi bantuk hin a si lai. Voikhat cu ngaknu pahra an um i nupi ṭhi tlangval kha don awkah an mei-inn cio he an i thawh. Panga cu an hrut i panga cu an fim. A hrutmi nih cun an mei-inn cu an i put ko nain zinan kha a hlei in an i ken lo. A fimmi tu nih cun an mei-inn he khan zinan khat tein an rawnmi thawl kha an i ken chih cio. Nupi ṭhi tlangval cu a rauh caah ngaknu hna cu an ngu i an i hngilh. Zanṭimpi ah khin mi an hung au i nupi ṭhi tlangval cu a ra cang, rak chuak u law rak tong u tiah an ti. Ngaknu pahra cu an hun i hlau i an mei-inn cu an hun timhtuah hna. Khi tikah a hrutmi hna nih khan a fimmi hna cu, kan mei-inn an mit cuahmah ai, nan zinan kan ṭhen ve tuah u, an ti hna. A fimmi hna nih cun a si kho lai lo, nanmah ca he kanmah ca he cun kan ngeihmi hi a za lai lo. Chawdawr ah va kal u law vaa cawk ko u, tiah an leh hna. Cucaah a hrutmi ngaknu hna cu zinan cawk awkah khan chawdawr ah cun an va kal i cu karah nupi ṭhi tlangvalpa cu a rak phan. Timhcia tein a ummi ngaknu panga hna cu nupi ṭhit rawldanghnak chungah khan amah sinah cun an lut i innka kha an khar. Hnu deuh ah khin ngaknu dang zong kha an rak phan ve. Bawipa, Bawipa, innka hung innka hung kan hunh tuah tiah an au. Sihmanhsehlaw nupi ṭhi tlangvalpa nih cun kaan hngal hrimhrim hna lo tiah a leh hna. Cucaah cun a ni siseh a caan siseh nan hngalh ṭung lo caah ralring tein um ko u. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzing caan i kan relmi Baibal cacang kan zoh tikah hin Jesuh Khrih nih cawnpiaknak i a hmanmi bianabia a si ti kha fiang tein kan hmuh. Bianabia hi zeidah a si ti sullam kan kawl si ahcun hrilhfiahnak definition meaning a phunphun in kan hmuh ko lai. Asinain a tawifiannak in chim ka duhmi cu bianabia kan ti paoh ah hin tahchunhnak a um lengmang tawn, comparison tahchunhnak a um lengmang tawn timi hi cu kan hmuh. Jesuh Khrih nih a rat ṭhannak lai kong zeitindah a rat ṭhan hlan ah kan i timhtuah ding a si timi hi bianabia pali ah a kan cawnpiakmi kan hmuh. Cucu khoika dah kan hmuh hna si ahcun tunai kan von relmi hlan deuh te ah khan Matthai 24 chung kan zoh si ahcun caang 40 le caang hnihnak in 44 nak zawn ah kan zoh si ahcun inn ngeitu le mifir kong in tahchunhnak a pekmi kha kan hmuh, bianabia a kan chimhmi kha kan hmuh. Cun a tanglei deuh kan van zoh si ahcun zumhtlak le zumhtlak lo sal kong in bianabia a chimmi kha kan hmuh. Cun a pathumnak cu atu i kan von relmi zawn te kha si i a palinak cu Matthai 25 chung ṭhiamṭhiam caang 14nak in 30nak lei kan von rel si ahcun khakha a palinak i bianabia a pekmi kha kan hmuh. In sihmanhsehlaw kha bianabia pali kha nihin ahcun kan zoh ṭi lai lo i tunai i kan von relmi zawn te lawng kha nihin ahcun kan von i ruah hna lai i hi bianabia chungah hin kan theih khawhmi le theih khawh lomi thil an um. Cucu zeidah kan theih khawh lomi, kan hngalh lomi hi bianabia kan von relmi ah hin a kan chimh lo ti si ahcun aho hi dah monu an si, bride, nupi ṭhipa kong cu chim, asinain monu kong kan thei lo. Cun hika hin kan hmuhmi cu ngaknu pahra nih nupi ṭhipa an hngah timi kha kan hmuh i khoika zawn in dah an hngah timi zong kha kan thei fawn lo. Cun kan theih rih lomi pakhat cu nupi ṭhipa cu an hngah, asinain khoika in dah a rat lai timi kha kan hngal lo. Asinain caang khatnak in caang 13nak chung kan zoh si ahcun kan hngalh khawhmi thil pakhat a um. Cucu zeidah a kan hika i kan von rel tikah a lang lengmangmi cu nupi ṭhipa a ra lai timi kha kan hmuh khawh. Nupi ṭhipa hi hi bianabia chungah biapi bikmi character a simi kha kan van hmuh khawh. Hika i tunai kan van relmi caang khatnak in caang nganak zawn kha kan van zoh si ahcun atu chan i puai kan tuahmi nupi ṭhit puai kan tuahmi he aa lo hrimhrim lo, phundang ngai te si. A ruang cu tuchan ah wedding kan kal si ahcun ahohmanh nih nupi ṭhi pa a rat kha kan hngak lo. An pahnih tein an umṭi ti khan puai kan tuah, lunglawm tein caan kan hmang hna. Cun a ni le a caan zong kha kan theih. Sihmanhsehlaw hika hi nupi ṭhi puai hi aa phundang ngaingai. Hika hin aa ṭialnak a si ah khan cun zan tiang zong khan hngai a ra bal lomi nupi ṭhi pa a si kha kan hmuh khawh. Cun hika i Baibal chan lio i Judah mi hna nih nupi ṭhi puai an tuahnak kong hi tlawmpal te kan von luh lo si ah khan cun hi bianabia hi von theihthiam a har ngai tiah keimah pumpak in cun ka ruah. Cu si caah Judah mi hna nih Baibal chan chung i Judah mi hna nih nupi ṭhit puai an tuah ning kha a tawi fian khawh chungin von theihter ka von i zuam lai i Judah mi hna nih Baibal chan lio ah nupi ṭhit puai an tuah tikah hin step pathum in an kal. A pakhatnak ah cun Judah biafang Hebrew biafang kha cu ka chim ti lai lo, a ruang cu a chim zong a har i i chinchiah zong a har. Asinain a fawinak in van chim seh, step pakhatnak cu nupi ṭhi ding pa pa a pa nih khan a fapa caah nupi a kawlpiak. Khakha a ngakchiat lio te zong ah khan a si kho men. Hihi ka fapa caah upat tikah a ṭhit dingmi nu a si ti khan pa a pa i a pa nih khan a kawlpiak tawn. Pa i a pa nih khan a kawlpiak, pa i a pa nih khan a tlangtlak. Sihmanhsehlaw caan tampi ah cun pa pa i a pa lei khan relremnak relrem lonak a um tikah khan amah lila in nupi kawl aa thawh khawh lo si ahcun a zumhmi pakhat khat kha a fapa ca i nupi kawlpiak dingah khan thlah a si tawn. Cucu Bible ca chung zongah kan hmuh. Ahote tuanbia dah kan hmu ti si ahcun Abraham nih a fapa Isak ca i nupi a kawlpiak lio ah khan kan hmuh. Abraham nih a fapa nih an umnak hmun i nupi a ṭhit sual lai, anmah he biaknak aa lo lomi ka ti ko lai cu, a ṭhit sual lai, Pathian a bia lomi chungin a ṭhit sual lai ti a phan caah khan amah pumpak aa thawh kho lo caah khan a zumhmi a salpa kha a chuahkehnak khua i a miphun sin i nupi va kawlpiak ding khan a thlahmi kha kan hmuh. Khati khan nupi ṭhi pa nih a pa nih a zumhmi pakhat pakhat maw an thlah hna tikah khan va kawl lawng tiang lawng kha si lo, a pakhatnak ah cun a kawl i a hmuh tikah khan zeidah an tuah ti si cun hnatlaknak an ngei, agreement, contract ka ti ko lai cu, hnatlaknak an ngei. Cu hnatlaknak ah cun zeidah aa tel ti si ahcun pa lei zong in khan a tuah ding ṭuanvo kha fiang tein aa langhter a si i nu lei zong in khan a ṭuanvo kha fiang tein langhter a si. Zei ruangah dah Judah mi hna i ṭhitumnak phunglam kong kan chim ti si ahcun hi Judah mi hna nih an i ṭhitumnak nih hin Jesuh Khrih le zeitindah zumtu hna sio le Khrihfabu kan i pehtlaihnak kha fiang tein a langhter. Kha step pakhatnak ah cun ṭhit dingmi nu kawl kha si, monu kawl kha si. Nihin ni ah hin Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak thawngin kannih vialte hna zong hi Pathian nih Jesuh Khrih a mo ah thimmi kan si dih. Jesuh Khrih a mo dirhmun ah kan dir khawhnak hi Jesuh Khrih nih kan ca i vailamtah a thihnak kha si. Khakha Jesuh Khrih lei i a kan ca i a pekchanhnak kha si. Jesuh Khrih thi thisen thawngin khamhmi kan si caah khan a mo a simi kanmah zong nih khan rian kan ngei ve. Cucu zeidah kan rian a si ti si cun kha Judah mi hna Judah mi hna nih an fapa ca i monu an kawlpiak tikah pa lei nih an tuah ding ṭuanvo an tlinh bantukin nu lei zong nih ṭuanvo cu zeidah a si ti si ahcun khakha thim cangmi a si caah khan a pum kha aa runven ding kha a rian kha si ve. I khan i khan Jesuh Khrih le Khrihfabu le kan karlak ah zeitindah kan i pehtlaihnak a langhter ti si ahcun Khrih thisen thawngin khamh ciami kanmah vialte hna i kan rian cu Jesuh Khrih ta kan si cang hnu ahcun a ca i nun ding le a ca i zumh awk tlak te a nun ding kha kan rian kha si ve. Khakha ani halnak i step pakhatnak cu si. I step pahnihnak ahcun zeidah a si ti si ahcun biakamnak ka ti lai maw, engagement kan ti lai maw, tu chan bia in i hamnak te maw kan ti hnga, a bia kawl awk he ka van i laklawh ngai e. Engagement a si. Kha engagement hi mi hi biapi taktak i an ruahmi khi a si. Hi engagement ah hin zeidah um ti si ahcun puai taktak bantuk khin biakamnak an ser. Hi biakamnak fehternak ding caah kap hnih in nu he pa he mitsur zu an hmang ṭi. Khan nih khan an biakamnak kha a fehter. Sinatin engagement ka ti tikah tuchan ni kan i hamning bantuk hin ruah awk a ṭha lo. A ruang cu hihi duh paoh in hrawh khawh ṭhanmi biakamnak si lo. Duh paoh in kan lung kan i hmuh lo caah kan i let lai ti awk ṭhami kha si lo. Hi biakamnak an ser cangmi hrawh ding ahcun phung ning tein zulh a hau. Cucu Moses phung i kan hmuhmi zong kha a si. Hihi hrawh ṭhan an duh si ah khan cun a phung ning tein divorce hi atu chan in kan chim le cun legally in khan ṭuanvo kha lak ṭhan kha a hau. Cucaah cun hi biatak bak in an ruahmi kha a si i sihmanhsehlaw hi bantukin mipi hmai ah i hamnak maw thlacamnak ngeih cang a si ko na tein hmunkhat ah khua an sa ṭi kho lo. Hmun dangdang ah khua an sa i an puai lai ni step pathumnak a simi puai taktak ni caah khan hi engagement period ah engagement an ngeih lio ah hin i timhtuah kha si. I hi engagement lio ah khan pa lei a rian cu zeidah si ti si cun nupi a ṭhit cang lai caah khan a nupi ding i a umnak ding le cun tefa Pathian nih thlua chuah hna i tefa an ngeih te tik ding i umnak ding caah khan pa lei a ṭuanvo cu khakha tlangtlak kha si. I hlanlio i Judah mi hna chan lio ah cun inn umṭhutnak tlangtlak ti tikah khan pa nih an umnak inn i khaan dang bet kha bantuk kha chim duhmi kha si. Nupi a ṭhit nupi a ṭhitmi a ṭhit dingmi an sin i a rak rat te dik i umnak hmunhma kha serpiak ding kha rian si. Kha lio caan ah khan Monu i a rian cu zeidah si tiah cun tunai i chim bantuk khan wedding ca i i timhlamh amah le a rian a simi puai ca i aa hruk dingmi thilpuan a si ah cun kan chim cia bantukin mo um, nupi ṭhi pa ca i ham cia cangmi si caah khan thianghlim tein le a pum aa runven dingmi kha nu i a rian kha si ve. I hi step pahnihnak nih khan Zeidah Jesuh Khrih le Khrihfabu le zul kanmah a zummi hna kan i pehtlaih ning kha zeidah a langhter ti si ahcun Jesuh Khrih nih an rawi lai ah khan a kal a zultu hna kha kan kaltak cang hna lai ti kha a chimh hna. Kha tikah zultu hna kha an ngaihchia hringhran. An ngaihchia tuk, an lung a kuai tuk. Kha tikah Jesuh Khrih nih zeitindah a zultu hna kha a hnemh hna ti si ahcun Johan 14 cang khatnak in cang thumnak kan zoh si ahcun cang thumnak hrawng kha kan zoh si ahcun Jesuh Khrih nih timi hna cu ka Pa inn chungah khaan tampi a um ko i cuka i nan caah hmun va timh awkah ka rak kal lai. Cu bantuk in si hlah sehlaw hiti hin kaan chimh hna hnga lo tiah Jesuh Khrih nih a zultu hna kha a kamhtakmi hna kha si. I hi Judah wedding Judah mi hna i an nupi halnak le an hi an wedding process nih a van langhtermi cu tunai ka chim bantuk kannih zong Jesuh Khrih thisen thawngin tlanhmi le khamhmi kan si. Jesuh Khrih i a mo kan si. Nupi ṭhi pa a hngakmi kan si dih hna nihin ni ah hin. Jesuh Khrih nih a zultu hna a kamh hna bantukin kannih zong Jesuh Khrih nih a kan kamh ve. Kan ca i umnak hmun atu ah hin a khan lio cuahmah a si. Khakha Cathiang ah fiang tein kan hmuh. Kha tikah kannih lei in tah zeidah kan rian a si? Kannih lei in kan rian cu Judah mi hna an mo nih kha nupi ṭhi pa a rat hlan i puai ca i aa timhtuah bantuk khan hi nupi ṭhi pa ca i a pum aa runven bantuk khan kannih Khrihfa mi hna zumtu mi hna zong hi Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan kan hngah ah hin um sawsawh ding le ṭhut sawsawh ding kha a rak si hrimhrim lo. Rian kan ngei. Ṭuan ding rian kan ngei. Ṭuan ding rian he Jesuh Khrih nih a kan chiah ta. Cucu zeidah kan tuah ding a si ti cu step pathumnak kan kal tikah khan kan van zoh te lai i tuan deuh ka chim bantuk ah step pahnihnak ah cun engagement sawsawh kha si loin biakamnak an ser. Biakamnak fehternak ah mitsur zu an hmang i Jesuh Khrih le a zultu hna zong kha Jesuh Khrih an rawi lai zan ah Bawipa zanriah an hmannak ah khan Jesuh Khrih nih zeidah a zultu hna sinah a cahtak hna ti si ahcun Mathai 26 dal 26 caang 27 29 kan zoh si ahcun Jesuh Khrih nih cun hrai kha aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim dih in annih cu a pek hna i nan dihlak in ding u, hihi ka thi a si, biakam fehternak thisen, sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i ka thetmi cu a si. Hihi kan chimh hna, ka Pa pennak chungah nanmah he a thar in ka din ṭhan hlan tiang hi mitsur hang hi ka ding ti lai lo, tiah a ti. Jesuh Khrih nih a zultu hna a cahtak bantukin a rak kir ṭhan te tikah hi mitsur zu ka ti ko lai cu a hmang ṭi te ding kan si. Kannih zong nihin ni ah hin puai tuah dingin nupi ṭhi pa a hngakmi lawng te kan si timi kha a hmasa bik ah van theihter ta kan duh hna. Hika i tunai i ngaknu pahra bianabia khakha an hngahmi cu si. Judah mi hna i an i ṭhitumnak step pahnihnak cu engagement period kha si. Engagement period ahcun anmah le an tuah dingmi nupi ṭhi pa nih a rian kha a ṭuan i monu nih khan a rian kha a ṭuan ve. Caang ruknak in kan von zoh si cu khakha a step pathumnak kha si. A step pathumnak cu zeidah si cu wedding kha si. Wedding zeitik ah dah puai kan tuah lai timi hi nupi ṭhi pa zong nih a thei lo i monu zong nih a thei lo. Nupi ṭhi pa a pa nih na kal kho cang tiah a ti lawnglawng ah khan nupi ṭhi pa cu i thawh in a hawile he i thawh in kha a ṭhit dingmi monu khua maw inn ah khan va kal in lunglawm tein caan hman i kha a nupi dingmi a nupi kha inn lei ah rak kirpi ṭhan ding kha si. Khakha kan hngahmi cu si ve nihin ni ah hin. Hika zong ah hin kan zoh si ahcun a fiangmi cu ngaknu pahra kha puai ah sawm an si. Sinate zeitik dah nupi ṭhi pa a rat lai kha an hngal lo. Cucaah cun timhcia tein chun ah maw rat lai, zan ah maw rat lai, nikhat maw rauh lai, nihnih maw rauh lai ti hngalh lo caah khan timhcia te um kha an rian kha si. Sawmmi an si, timhcia te um kha an rian kha si. Sihmanhsehlaw kan zoh tikah kan hmuhmi cu panga lawng kha timhtuahnak ṭha tein an ngei timi kha kan hmuh. A dang panga kha cu an i timtuah ve ko, sihmanhsehlaw an daithlang timi kha kan hmuh khawh. I hika hin tunai ka chim bantukin Judah phung zongah khan puai an tuah tikah khan pa i a pa nih va kal cang a ti hlan lo kha cu pa zong kha a kal kho lo i puai kha a rak hngakmi nu lei zong nih khan zeitik dah an rat lai ti kha an hngalh lo caah khan kam hnih tein ready in khan um veve ding kha an rian kha a si. Cucu khoika dah a fianter ngai ti sia cu atu Mathai 24 Caang sawmthumnak caang 30 caang ruknak zawn te kan von rel se cun a fiang ngai. Asinain cu ni le cu caan cu zeitik ah dah a si lai ti kha ahohmanh nih an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo, Fapa zong nih a hngal hlei lo, Pa lawnglawng nih a hngal tiah Baibal zong ah khan fiang tein kan hmuh. A ni le caan hngalh a si lo caah khan monu i a rian cu a caan a nai cang, a ra dengmang cang. Cucaah cun keimah lei i ka rian a simi kha timhcia tein ka um ding si timi kha a ruah ding kha si. Timhcia tein khan um ding kha a rian hrimhrim kha a si. E kan hmuh taktak. Caang nganak zawn kan von zoh si ahcun caan kha a rauh tikah an celh ve ti lo. Hika ah hin phun hnih nan um i Baibal nih cu a hrutmi le a fimmi tiah khan a van thleidan. An pahnih tein an caan a rauh tikah an celh lo. An ngu, an it timi, an i hngilh timi kha kan hmuh. An i hngilhmi kha hika khan sualphawtnak zeihmanh um lo. A ruang cu a caan kha hngalh a si lo caah khan minung an si caah an ba ve an i hngilh. Kha tikah caan ruk cang ruknak zong kan van zoh tikah kan hmuhmi cu zan ṭimpi ah minung au thawn van theih nupi ṭhi tlangval cu a ra cang rak chuak u law rak tong u tiah an van aumi kha kan theih khawh. Hihi tunai ka chim bantukin puai an tuah ning a kal ning kha si. Pa i a pa nih khan va kal cang tiah ti tikah khan a hawile le cun chungkhar maw i sawm in khan sunglawi tein monu don dingah khan va kal kha an phunglam kha si. Kha an kal tik hmanh ah khan pa kha va kal hmasa loin lamkaltu kha an thlah hna i sunglawi tein muko au thawng he khan tikhan va va kal i puai va tuah kha si. Cucu Bible ca hmun khoika zawn ah dah kan hmuh ti si ahcun Thessalon chung kha kan zoh si ahcun kuatkhatnak Thessalon dal li cang hlei tlang cang hlei ruknak zawn kan zoh si ahcun Paul zong nih khan Bawipa ratnak kong ti tlangtar i a ṭialmi ah zeidah kan hmuh ti ahcun au thawng vancungmi bawi bik au thawng Pathian muko au thawng cu a hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai tiah a kan Paul zong nih hika hin a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. Kha tikah nupi ṭhi pa cu sunglawi ngai khan ruah lo pin a von rat tikah timhcia tein zinan a hlei in aa kenmi nu hna ca cun zeihmanh thinphan awk kha um ti lo. A ra cang ti an von ti tikah zeitluk hmanh in an ruah lo caan pi sihmanhsehlaw an tho i timhtuahnak caan kha an ngei. An herhmi thil kha ready in an ngei. Sihmanhsehlaw a dang panga caah cun daithlang in an um caah khan a caan a von phanh tikah cun an i ready ti lo. Kha tikah zeidah an chim ti si cun aa ready mi hna zinan a hlei in aa kenmi hna sinah khan zinan an cawi cang. Asinatein a hlei in aa kenmi hna nih an timi hna cu kan in pe kho hna lo tiah an ti hna. E nihin ni ah hika hin van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih a rak rat tikah cun ka kir hnawh ṭhan lai i ka lung kaa thleng lai i ngaihthiam ka hal lai ti awk a ṭha ti lo timi kha fiang tein kan hmuh. A ni le caan kan hngalh lo caah ready tein um kha kan rian kha si. Ka lung kaa thleng ta rih lai. Ka lung kaa let ta rih lai. Ka rak zumh lomi kha ka zumh cang lai ti awk a ṭha ti lo. Zumh cia tein ready cia tein um ding kha kan rian kha si kha fiang tein kan hika hin Pathian bia khan a van kan langhter. Kha tikah an ngeih ti lo tikah zeidah si va cawi dingah khan va cawk dingah khan an i thawh cang. Asinain an kalkar ah khan zeidah cang? Nupi ṭhit rawldanghnak chungah khan amah sinah cun timhcia tein ummi cu an lut i innka kha an khar timi kha kan hmuh. Innka kha khar a si cang. A ruang cu ready tein um ding kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak cia cang. Warning a kan pek cia cang. A bia chungah hmun tampi khan a langhter cang. Kha khan va cawi ding, va cawk ding a kalmi hna kha zeidah an hlawhtling maw tling lo kan thei lo. Sinatein caang 11nak zawn ah kan hmuhmi cu an rak kir ṭhan ko timi kha kan hmuh. Hnu deuh ah khan ngaknu dang zong kha an rak phan ve i Bawipa, Bawipa, innka hung kan hun tuah tiah an au timi kha kan hmuh. Hika i Jesuh Khrih nih a lehnak hna zawn te hi a biapi tuk tiah ka ruah. Hika hin an au len ko Bawipa, Bawipa tiah cun an au len ko. Sinain Jesuh Khrih nih zeitindah a leh hna ti si ahcun kan hngal hrimhrim hna lo tiah a leh hna. Nihin ni ah hin biakinn khat lak tein zarhpini zong kan i pum ko lai. Cun Khrihfabu ca te he tiah kanmah le kan si khawh tawk na zong khan kan cawlcang ko lai. Pathian rian kan ṭuan tiah zong kan ti ko lai. Sihmanhsehlaw hika zawn te i a van biapi ngaingaimi cu kanmah nih cun kan hngalh ko lai sinain amah nih tah a kan hngal maw timi kha biahalnak a um. Zeitluk in kanmah nih kan hngalh i Bawipa Bawipa kan ti zongah khan amah nih hngalhmi kan si lo ahcun santlaihnak a um lonak kha hika caang te khan a van fiang tuk. Cun mah i a vun bawmtu dingah khan Matthai dal sarihnak zawn te kha kan vun zoh ta lai i Matthai dal sarihnak zongah caang 20 le caang khat in 23nak chungah Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu, Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna, an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kha kaan hngal bal hna lo. Kal ko u, ṭhatlonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai, tiah hika Cathiang ah fiang tein a lang. Tunai kha ka chim cang, rian kan ngei ka timi kha kaan fiang tein a langhter. Jesuh Khrih kanmah nih kan hngalh kha a biapi lo, amah nih a kan hngalh kha a biapi. Vancung pennak chungin luh ding ahcun zeidah kan rian a si? Ka hin fiang tein a langhtermi cu ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai tiah Pathian bia fiang tein kan hmuh. Kan hngah lio atu hi puai puai tuah dingah a hngakmi second step ah kan um. Puai chung i luh ve ding ahcun rian kan ngei. Zeidah kan rian a si? Zei hi dah Pathian duhnak cu a si? Pathian nih hin nawlbia a ngan bik pahnih a kan pekmi cu a um. A pakhatnak ah amah dawt ding. Kan sining dihlak in Pathian dawt ding kha a kan fial. Nihin ah hin kan daw taktak maw? Pathian he kan duh taktak maw? Siu le hika i ngaknu panga daithlangmi bantukin dah daithlang bu in dah kan dawt? Sullam ngei lo in dah kan dawt? Kan dawt kan timi hi kanmah ruahnak lawng in maw kan dawt? Amah nih hiti hin Pathian nan dawt ding a si ti a kan fial ning in maw kan dawt? Khakha kan ruah ṭhan hau tiah ka ruah. A kan fialmi nawlbia ngan pahnih cu nangmah naa dawt bantukin na innpa na dawt lai tiah a kan fial. Nihin ni ah hin ahohmanh hi vancung phanh kan duh dih ko lai fiang. Sihmanhsehlaw hihi kanmah ca lawngah khakha nawl Jesuh Khrih nih a kan fialmi The Great Commission zong kha si. Kanmah ca lawng i i ruah ding kha a kan duhpiakmi kha si lo. Midang ca in nun ding kha a kan fialmi kha si. Ka hin kan a ṭhumi hi van i zoh so kan kumkhua aa dang aa lomi zong kan um lai nain kan kumkhua aa lo lomi tampi kan um. Cheukhat cu Pathian nih kan zaangfah i kum 70 kum 80 tiang zong a nungmi kan um cang. Cheukhat cu kum 20 30 15 12 maw phunphun kan um. Nunnak a kan hlanh chungah hin zeitluk in dah midang ca kan nunnak kan hman. Nunnak kan hman ka ti tikah hin a harmi hna ca i sui ngun chawva maw kan caan maw kan pekmi hna kha cu a ṭha tuk ko. A hmaanmi zong si kan tuah ding zong kha a si. Sihmanhsehlaw khakha cu chikkhat ah a lo khomi a si, zungzal a hmun ding kha si lo. A hmun dingmi nunnak bia, nunnak lam a simi Khrih thawngṭha hi zeitluk in dah kan pawngkam hi ca hin siaherhnak kan ngeih. Pawngkam ka ti tikah hin kan innchungkhar chung zong kha si. Innchungkhar chungah Pathian dawtnak a thei lomi tampi kan um. Zarhpini fatin te kan fale zong biakinn kan phanpi ko hna lai. Natein Jesuh Khrih a kan khamhtu le kan Bawipa tiah cohlang kho lomi kan fale lakah tampi an um. Nu le pa lak zongah kan um kho men. Hika chung i biakinn chung i a ṭhumi atu lio a ṭhu cuahmahmi chung zongah hin kan um kho men. Innchungkhar ah siaherhnak kan ngeih hau. Khrihfabu ah siaherhnak kan ngeih hau. Pawngkam community ah siaherhnak kan ngeih hau. Mission rian kan ṭuan kan ti tik zongah hin caan tampi ahcun lamhla deuh hi kan banh tawn i a hmaan tuk ko. Lamhla zong a thei lomi cu chimh an hau. Sihmanhsehlaw lam nai hmanh kan i chimh khawh lo ahcun lamhla kan banhmi khi caan tampi ahcun hmual ngei lo zong si kho men. Cu si caah hika ah hin fiang tein kan hmuhmi cu pa duhnak tuah kha kan duhnak ngan bik ah kan chiah kha hau. Khakha lawnglawng kha vancung pennak chung i kan luh khawhnak lam cu si ve. Nihin ni kan relmi Bible cacang te zong nih khan a von tlinh ngai tiah ka ruah. Ka von rel ṭhan ta rih ko lai i caang thumnak in caang, caang ruknak zawn te ah khan Pathian kha a nawl kan ngaih ahcun amah kha kan hngalh tiah fiang tein kan hngalh. Pakhatkhat nih amah cu ka hngalh hrimhrim tiah a ti i a nawl a ngaih ṭung lo ahcun cupa cu milihchim a si i a chungah biatak zeihmanh a um lo. Sihmanhsehlaw a bia a ngaimi kha Pathian a dawtnak a tlingmi cu a si. Pathian chungah kan um ti fiang tein kan hngalhnak ding cu hihi a si. Pathian chungah kan um a timi paoh nih cun Jesuh Khrih bantukin kan um awk a si tiah a ti. Jesuh Khrih zong kha vawlei a rat kha misual mi hna khamhnak ding ca le midang caah a nung. Kannih zong khakha kan i nunpi ve awk kha a si. Tuan deuh ka chim bantukin kanmah nih cun Jesuh Khrih konglam kan hngalh tuk ko lai. Khoika dah chuah, a nu ho seh, a pa ho seh, Vawleicung um lio ah zei bantuk khuaruahhar dah tuah kan theih dih kho men sinate khakha kan theihmi kha a biapi mi si lo. Amah nih theihmi kan si maw timi tu kha biapi deuh kha si. Hika hin fiang tein a donghnak ah a van langhtermi cu cucaah cun a ni siseh a caan siseh nan hngalh ṭung lo ca ralring tein um ko u tiah ralrinnak a kan pek. Nihin ni ah hin kan daithlang sual maw timi hi van i hal cio hna usih ti ka duh. Nifatin te hohmanh manh loin rian kan ṭuan cio hna. Pumpawcawmnak ca kan te, kan fale ca kan te, phunphun vawlei kan nun chung ca hlawhtlinnak ca tiah kan ṭuan kan kawl. Sihmanhsehlaw kha manh lo cuahmah i kan um lio ah khan Jesuh Khrih rawkra sual sehlaw puai tuahnak i a lutmi chungah khan kan i tel ve hnga maw? Silole aa ready lo i awlokchong in a ummi chungah dah kan i tel hnga? Khi ni le caan a phak tikah cun zeihmanh kir hnawh awk a ṭha ti lo. A rat le cangka in innka khar si ko hika hin fiang tein a lang. Cu si ca timhcia tein kan um hau. I timhtuah kan ti tikah khin hiti i ṭhut sawsawh i hngah sawsawh i khakha a kan duhpiakmi kha si lo. Jesuh Khrih nih a kan kamhmi rian a ṭuan lio a si. A mo le simi hna kannih nih a rat tik i a sin i kan phak ve nak dingah hi a kan fialmi a nawl ngaih le pa nawl ngaih le a thawngṭha karhter kha kan riam hrimhrim kha a si ve. Nihin ah hin kan dihlak sawm dih kan si puai tuahnak ah. Asinatein kal kan duh ve si ahcun RSVP kan tuah hau. Jesuh Khrih kan ca i a thi a thawh ṭhannak a zum cangmi kan si si ahcun kanmah le kan ti khawhnak lam in kan innchungkhar in thawk hna usih. Thawngṭha bia karhternak ah Khrihfabu chungah hmunhma tampi a um. Thawngṭha bia karhternak community ah thawngṭha bia karhternak hmunhma tampi a um. Kan rian ṭuan awk tampi um ve rih. Jesuh Khrih a thih ṭhannak le a thawh ṭhannak a zum rih lomi kan si si ahcun a tlai rih lo chance kan ngei rih. Nihin ah thaw kan ngei rih, kan nung rih, kan nun paohpaoh ahcun ruahchannak kan ngei rih. A hnu lo, a tlai lo. Nihin ah kan sualnak Pathian sinah ngaihthiam kan hal khawh rih i kan hal paoh ahcun ngaihthiam kan si lai tiah kan zumh i ngaihthiam kan hal ahcun Rom chungah kan hmuhmi cu ngaihthiam kan si lai tiah Pathian biakam ah fiang tein kan hmuh. US kan phanhnak hi kan phanh dan hi aa khatmi tampi um i lam dangdang in a phanmi kan um cio hna. US kan rat lai kong hi van ruat ṭhan ta hna usih. Kawlram lei in kan rak pak ah, Guam lei in kan rat pak ah, Malay lei in kan rat pak ah, khoika paoh in kan rat ah US rat kha kan duh caah khan visa kan ngah ding nak ding caah passport a tlaknak ding caah he tiah cucu a herh kha paperwork cu a herh kha sayat saran cu a herh appointment cu cu ni le thla cun si lai tiah an kan fial ning te khan fel tein tlolh lo tein ralring tein kan tlolh sual lai ti phan tuk ah khan ralring tein kan kan um kan hngah kanmah le kan si khawh tawk in kan i zuam tlinh khawh kan i zuam khanak khan vancung pennak luh kha a biapi deuh cun a zungzal in a si fawn lai ka kan ratmi cu chikkhat ca lawng ah khan si kan i fiang dih ko Zungzal nunnak luh ding ahcun kha US ratnak i kan i timtuahnak nak khan kan i biatak deuh hau. Daithlan lo kha biapi. Pathian bia kan hmuh rihmi cu Mathai 24 cang 30 le cang nga nak zawn ah kan hmuhmi cu van le vawlei cu an rawk lai sihmanhsehlaw ka bia cu zeitik hmanh ah an rawk lai lo tiah Pathian bia fiang tein kan hmuh. Pathian bia cu kan zoh si ahcun caan tampi a kal cang, chan tampi a kal cang sinain nihin ni tiangah a hmaan zungzal, a hmun zungzal, hmailei chanpi tiang zong a hmun rih lai. Kan chan ah a ra lai maw ra lai lo kan thei lo. Asinain fiang tein a kan chimh ka ra ṭhan lai tiah a kan ti. A rat ṭhannak dingah rian kan ngei. Kan hngah lio ah hin daithlan in um awk kan ṭha lo. Cucaah cun dakaw Korin kuatkhatnak Korin caang hra dal 30 dal hra caang 30 le caang khatnak zawn ah a timi cu nan ei ah siseh nan din ah siseh nan ṭuanmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u tiah kan fial. Kan ei liopi zong ah ra kho, kan din liopi zong ah ra kho, rian kan ṭuan liopi zong ah ra kho. Zan theng ah a ra lai tinak kha si lo. Zeicah zei kan tuah caan paoh ah a ra khomi dirhmun kan si caah khan nifatin te kan nunnak ah hngahmi kan ngei rih timi te kha philh hna lo usih timi kha nihin ah chim kan duh. Hngahmi kan ngeih rih caah daithlan awk kan ṭha lo. Daithlan in kan um sual si ahcun kaltakmi ah kan i tel kho men. Cu si caah nihin ni ah hika i a fimmi hna ngaknu panga bantukin a rat ṭhan hngak bu in khan kanmah le kan ṭuan ding a simi rian kha zumhtlak te le fel tein Pathian hmaiah ṭuan cio hna u sih timi te kha nihin chun ah van sawm kan duh hna. Nihin chun i kan chim kan relmi a ṭhami um si ahcun Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Tampi ka lawm.